Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Eçe muaheda goijjé de, eçe de asé arekkán hotá asé, 4 din baade amottú jong cúru óibo de. 4 din baade jong amottú cúru óibo, muddot diyé de íba gilé goi, ar moto cúru ói zaibo goi de jong. Yían hoiyé Israel Prime Minister e. Military zin zeddúrot asé, eddúr karwai no goríbo, eddúrot táibo. Hotá endilla wa. Saiya moto jong ebbe bono giyé de no. 4 dinolla óiye de, eçe Hamasor partir bana. Aró din diyum, Israel Prime Minister hoódde ar 10 zon eri de. Eén hoiyé de, ham no óibo, 50 zon diyum de. 50 zonor bodolar mazé añárattú 250 eri di fela foribo. Eén hoiyé 250 eri dibo. Kintu de asé 250 zon manúic kemottu de asé Israel military logiyé goi. Hamasor party eén hoiyé re. Endilla aribó. Kintu de asé itará demand goijjé de íba de asé habos bonnai goijjé íba. Eçe honó lorai gorí no faribó 4 din foijjonto. 4 dinor baade amottú cúru óibo de. Etolla héçe ekkán norom gorí raikké de, húziye dile Libnanor de asé Hizbullah ye. Noóile Israel ete dine mariyaré aró de asé cótkara 60% maijjé de, cótkara de asé 80% hótom gorí dito. La montor Israelor mazé economic bicí fori giyé goi, horzá loibar tói. In lorai goron hondin héça ma hotá no, B2 ana dec ókkole modot gorédde eçe. Toóu dua decor tiya gorí no faredde economic endilla ói giyé hoddúa. Toóu sógoi nai yalla. Hétolla bóli lorai eggúa Hamasor party hondilla gorí félaiye, híra horiyan gorí félaiye de sak gorí Israelore. Ar de asé ítara edún cóhid ódde, toóu de asé ítarattú honó porwa nai. Arobi koumottú, Filistinor mazé zedún asé, ín beggín elómdar manúic. Ítara bicí elómdar. Kintu refugee óile decór de asé, mustokilla dec no faileyó, kintu ítara elómdar. Ítara elóm fore añárar dóilla no. Ar ítara de asé mainmonto asé party ókkolor bororé. Bútore de baáre ítara ain fit no, ítara fit mozbut. Systematic ziín niki system ókkol asé, ín expert, strong. Añárar dóilla aggú kor, aggú mokkong endilla no, ítara beggín zibá hoiyé beggíne ek dóilla mani zaibo de, noóile eçe zol asé niki? Gazzar mazé Israelor endilla átiyar honó duniyattú nai. Na defence system, na átiyar ókkol. Eçe Amerikaye full power asé de duniyar mazé. Tinnán dece eçe modot gorér, Jarmaniye modot gorér, B2 noóile. Toi ítara kengóri tíaiyé? Hóbor mutallek duniyar de asé scientist ókkole hoitó saádde Hamasor party 30,000. Meçir tole surungottú 50 kilomitar emmikkattú surung gorí, entu aní sur gorí, sur gorí. Hamin gorón hoddin héça ma hotá nai. Bormar dóilla zol asé niki? Kessú de nai. Moidan, moidan, moidanottú hóran gorí félai de. Therongari óite, military óite hondilla goijjé eçe. Ottú bummari gorér ar man norom ói zargói de. Toóu de ítara moredde yíanoré de asé porwa no gorér. Cóhid óiye de eén hoódde. Te hétolla bóli Gazzare sári ar ítara no zargói. Israele hoódde Misiror ikká zogói. Toóu ítara hoódde añára zobin eri zaitam no, tui ek górottú 55 zon mari féli faribi de ek dinot. Kintu añára moriyum eçé hoódde táiyum eén hoiyére asé dua. Ín MBBS dhaktor hoddin héça ma hotá niki? Bummari gorédde eçé yó elaj gorédde hoódde dua dhaktor ókkole. Añára musolmanor MBBS hoddin lorai óiye eén hoilé UN ore hoiyére Amerika zaibo ehón tiket loiyére. Uggúa de asé ende normal dhaktor uddúa no táibo. Mara cúru goillé. Zolor mazé eçé ári fare toóu zolot, eçé de ári dóna farer. Filistinor mazé Hamasor Filistini koum dhaktor ókkol asé de, ín dhaktor ókkol aijjó de dui zon cóhid óiye, MBBS. Hondilla imandar sógoi na, toi ítarar loi, ín hoónor moksud, imanoré pakka gorón, añárattú endilla ówa foribó de. Añárar ín de asé honó ekkán ma kessú nai. Halaiyaré dólaiya de no fare, dólaiyaré halaiya de no fare. Ar manúic ókkoloré kotol goríbolla bóliyaré de asé, guru zora hon zorai fele. Maulana Cádi sáb dam, mori giyé goi, Allah jonnot nosib gorouk. Íbaye hoiyé de añí fúinni. Maulana Tarik Jamil sábe añí hoiyé de fúinni. Uggúa de asé musolmanottú sair issá gorí ek issá iman táke de óile, manúic íba bóle, manúic íbar kotol goijjé de óile, duniyat táite jahannamor thíkana hoódde, kotol goijjé de íbar. Toi refugee camp or mazé party íbar íbaye marer, íbar ubaye marer, sol zora fán zorar de óile, Allaye modot dibo né koum ínoré? Musolman mari féledde. E munafek buli buli hoi, itará hudún mari féle, uitará hudún mari féle. Rosul sallallahu alaihi wasallame baf munafek, fua musolman, Allar Rosule hoi faijje munafek de yián. Fuaye hoódde, "Ya Rosulullah, haçi félaiyum né?" "Na haçis, kiyólla?" Muhammode sallallahu alaihi wasallame manúic haçi féle, e munafek óiye en hoibó, hoódde durot tók. Allar torfóttu manúic ibáre munafek hoiyé, kintu de asé Allaye mana gorí diyé. Jonaza foraileyó foragói, no foraileyó no foragói, íba jahannami ola. Tóu Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde munafek óileyó Allah Rahmanur Rahim, añí jonaza foraidde óile Allah raham gorí fare, etolla jonaza forai diyé, en hoiyóre jonazagan forai diyé. Kintu munafek buli Allar torfóttu hoiyé Rosulore. Híbar uddá no mare, yá munafek buli hoiyóre, oke háiye fán, eçe aiyé, oçe aiyóre mari féle, eçe aiyé, eçe aiyóre mari féle. E marattún de asé, manúic zeçe aiyóre party maijjé, héçe aiyé gobila de asé, muhálafot ói zagói. Héçe aiyé itaráre maribólla mukabela ói zagói. E Bormar edde Mogore hondú maribó, añárar báiye báiye mari hótom gorí félaiyé. Kintu de asé añára larái no gorí aró zodi ettefakor mazé tákitam, zobinottú manúic háli no óito, añára ettefak zodi tákitam, Mog Bormaye dhoraito añárare. Añára na ettefak de yián ítara bórfut zane. Honó party uggúa aiccé de óile e party lagai diye, e party aiccé de óile o party lagai diye. Bangladecót tibi no faredde óile, óre tibi faribó né báiyain? Etolla manúic ókkolottu oinno decór mazé aile beci safety gorí sola fore. E decór kanun edde law re de asé follow gora fore. E kanun edde follow no gore de Bangladecór etolla. Aijja Bangladece kessúre crossfire der, kessúre de asé durot itara itara mari féler, endilla halotor ói giyé de. Na ettefak din honó mikká no sole. Zeto goríba gorógoi, Allah razi no ódde óile honó ham nai eçe. Etolla manúic ókkolore kotol goron, duniyar insaniyotor hótom goron, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé. Hodo uggúa maincé musolmanore kotol goijjé de óile duniyar insaniyotor hótom goron, en hoiyé de. Endilla manúic hodún kotol óiye mole mastor. Ar party yó dinottú dine bari zargói. Ham manúic maribólla baredde party. Honó Mogedde Bormare maribólla no, haram. Te añárar ham kengóri ujut táibo, hoçé Filistin loi, hoçé añárar koum loi foinna gorór bazi ókkol, añárar iman pakka goitté aró bout bosór laibo. Allaye de asé noiya generation uggúa tuli dedde óile mumikká ham gorí faribó de, eçe honó mikká ham goríbolla nai. Ar ham goródde óile bútoredde bare fit ówa foribó. Aijja Hamase tor Israilore dhon di faredde, fit asé de etolla. Noóile Israil loi tiyan héçe ma hotá no. Guñça Arobe no fare de. Arob dec zedún asé, Israil loi foila ar no fare. Yakalla Hamase dur dóri faijje, pakka ítara imandar bútoredde bare beci fit etolla. Baf ógoi bazi ókkol, duniyar mazé ettefakor bol hoó de yián beci dhoóñr bol. Ettefak óile hár koume dhoraibó. Yá añára na ettefak de yián Mogoribe de Mocoribe zani giyói. Yuruf óite, Amerika óite, Bormai óite, Mog óite, Indiya óite, Bangladec óite, duniyai zani félai de keén? Ibá ezzonore ezzone UNHCR óite, ezzonore ezzone haçoiya, ibáre ziín diba dogói honó ham no óibo. Itara itara haçahaçi goríbo de. Héen hoiyóre honó duniyai añárar modot no gorér, saát no der, añárar fóluyo no gorér. Kiyólla buli hoilé añára adot hóraf de etolla.